Eru svo góðir maður? Já, víslega. Hvað ég að byrja? Ég að byrja Hann gaman að fá okkur í heimsókn. Já, sumur leiðis, bara geggja að koma þeirna. Þetta maður mættu bara til Sölva Tryggva. Þú varst í gangi sko, í eldhúsinu inn á Skaganum og Jörundur alltaf í nýju, sko. Hvenær? Ég maður ekki, varst í Jóstu tvöðarna, var ekki, hvað var að Íslandi í dag? Já. Nei. Jú. Já, Íslandi í dag, já, já, já. Þetta bara toppurinn. Já, bara líka þetta einnig, sko. Þú sagðist vera hvað, 91? Í 91, já. Þannig að þú hefur verið bara svona hvað, svona 17-18? Já, alltaf ekki. Já, það var að geta einhverja, já, súrmjólk með séri og segja einhvað bara og hérna, horfandi á Sölva Tryggva Íslandi í dag, sko. Mamma og pabbi bara með einhverja, sko, bleikju í ofninum, sko. Já, ég borðaði ekki fiskinn þá, sko. Já, ok, ekki. Þannig að þetta svona moment að koma inn. Já, líkjulega, sko. Já, ég held ég hafi mér aldrei séði á þau, sko. Ekki alveg, þú varst bara svona mið. Ég var ekki veist hvað það væri til, sko. Ég aldrei séð mér berum augum, sko. Já, hann bara svona ok, hann bara real. Já, ég minni það stærri en þú helst, já. Nei, bara eiginlega bara sami, sko. Já. Bara gullfallegu maður, sko. Já, það gæði Varst ekki alltaf að kalla David Beckham Íslands, eða? Svona iss. Þegar séð þú heyrt væri í gangi og svona. Það strax búið að snúa þessu við. Já, já. Það var að ég búin að prófa allavega hann á nokkra hárgreiflur. Já, já, já. Eins og bakka, mér snúaðið mér núna úti. Já, já, já. Fyrsta skipti. Já, það veistla. Ég á nokkrar eftir. David Beckham Íslands, það eitthvað fastið í tönninum. Það alveg titill. Það alveg titill. Já, en flottur. Beckham flottur. Já, hann geggjaður. Það var mitt átrúnað guð þegar ég var yngri. Hann og Reyni Leósson. Ía. Reyni Leó, já, Reyni Leósson sem var hérna... Varnamaður Ía. Varnamaður, já, einmitt. Hérna dökkari. Já. Já, nákvæmlega. Gullfallegur maður, sko. Já, geggjaður. Hann var oft heima, sko. Þannig, það var alveg, og varnamaður Ía, sko. En það var alveg já, bara... Já, einmitt. Var hann ekki sprett? Nei, hann var ekki sprett, Þú ert að skaga Ég skaga maður, sko. Ég bara agrinn út í gegn, sko. En þú? Ég á gráinum. Fyrst breiðholt og svo gráur. Og hvað, hérna, götustrákar? Já. Skæin og breiðholtið, þú veist. Já, og tala með. Þeir eru þá að tala með lágu leiðir ekkert ekki saman þá fyrir enn síðar, eða? Nei, sko. Alls ekki, sko. Við erum eða bara nýbúnir að kynnast almennlega þannig séð, sko. Við vissum alltaf af hverju öðrum, sko. Við vorum báður að spila Counter-Strike þegar við vorum yngri, sko. Okay. Og þannig vissum við af hverju öðrum, sko. En við náðum aldrei einu tengslum, sko. Mm-hmm. En svo fórum við einhvern veginn að feta sömu brautina bara, sko. Og vorum að, þú veist, finna betri lífstíl bara. Við vorum báður búin að vera í neyslu, sko. Mm-hmm. Þar kynnustu við svona almennlega, sko. Og einhvern veginn, við þekkjum mikið af götustrákum og svona, það var ekki endilega að við væru það. En þetta byrjaði þannig að við vildum taka viðtal við svona gaura sem væru bara álfur og götustrákar sem hafði búið bara gist í skilinu og eitthvað þannig. Þannig kom hugmyndin í raun og veru, sko. Var það pælingin að podcastinu? Já, í raun og veru. Við ætlum bara með þess að vera bara með telegram hotni þar sem við vundum bara ringi í einhverja sala og ætlum bara vera litlu jepparinn, sko, sem hefði kannski ekkit gengið mjög langt, sko. Þannig, við breyttum, þetta er svona þróaðist bara þannig eins og þátturinn orðin í dag. Já. Veist, en sko, byrjunin var þannig að þetta átti að vera handdrukkara dópista og veist, það sem sko bara götustráka myndu kannski tengja við eða einhver svoleið sko. Og hver er þá pælingin einmitt að því þið eru nú aðeins búin að urðu nú fyrir einhverju smá hérna gaggrín og eitthvað að það væri að þið væri að glorify ofbeldi glorify, að því ég þá geti sagt sko að hérna áður en þið komið til leiks og þá var ég náttúrulega búin að fá sko Baldur og Einar Ágúst og með þessi Anþór og því ég hef alltaf verið á þeirri skoðuna hérna, það sé bara mjög mikilvægt að heyra svona sögur og sérstaklega að menn eru búin að snúa við blaðinu Akkurat, Alltjúlega. Þetta líka bara þannig að þú veist það kannski ekkert allir sem fatta en þetta stundum bara raunveruleikin sem í gangi í næsta húsi sko. Mm-hmm. En fólk veita kannski ekkert sko. Mm-hmm. Og fólk heldur að maður að tala ofbeldi og sjónum að sé kannski að styðja það einhver svoleiðis En við bara, þú veist, segja bara, þetta raunveruleikin hjá mörgum og það bara ennþá í dag 100% Og fólk þarf bara að vita það, það ekki allir sem bara, þessi, ég fekk bara góð spil á hendi þegar ég fættist þó ég kallaði mig götustrákina, sko, ég var bara í einbýlishús á Skaganum, bara fekk góð spil á hendi, en kunni ekkit að spila þeim, sko. En hvernig, já, einmitt, en förmæðins það, hvernig urðu þið þá, þú veist, innan gæðslega bara götustrákar, ef þú kemur úr góðum aðstæðum og ert bara í einbýlishús á Skaganum, oft, mjög oft sem að menn fetir þess að braut, af því það bara einhver svaka traumatísk æska og ja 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 sko það eiginlega bara þannig að þust götustrákar þetta eiginlega bara nátt sem koma því ég hef ekkert kannski verið á götunum en ég hef eitt kannski
dögunum saman veist, upp á hótelherbergi að fela mig eða út í sveitin í bíl að snorta bara kókaðin og horf á klám sko. Veist, þannig ég átti stundum ekkit heimanins þar þótt ég átti alltaf heima með pappa sko. Mm-hmm. En það varst ekki komið upp frá því að væri götustrákur ég bara feik götustrákur sko. En ég meina, ertu með einhverja skýring á því akkur þú veist, þú segir snorta kókaðin og eitthvað svona mm-hmm. oft sko ef að fólk kemur úr góðum aðstæðum aldrei lægi mm-hmm. þá er þetta ekki brautin sem fólk fer sko. Nei sko bróðir minn var í mikilli neyslu sko. Mm-hmm. Og hann búinn að edru núna í einhver 6-7 ára eða eitthvað. Og veist það hafa svona mesta fyrirmyndin í mínu lífi sko. Ég var byrjað að stela sígarettur af mömmu til þess að gefa honum þegar ég var í þúst 3. fjórða bekk sko. Mm-hmm. Þá faldi ég alltaf í skúffu svo hann þegar hann var búinn með sígarettuna sína þá sé hey brósi ég á sígó. Það kannski 10 ára eða eitthvað sko. En og svo var þetta bara svona þetta var svo mikið jam tímabili og skoða myndir sem voru svo gangi hjá þú veist bræðrum og svona og sér party þá bara kvítt upp á borðinu sko þetta kannski myndir sem eru á Facebook í dag sem voru kannski bara þú veist party frá 2005 sem var kannski bara sett inn á Facebook og þú sér að það póki á öllum borðum sko þetta var bara ógeðslega mikið í gangi þá mm. og ég fæ mig fyrst til með smóka sígarettu og hérna og fyrst amfetamín í nefi bara þá ég mér hafnaði að stelpu sko mm-hmm. og þá fæ ég bara eitthvað svona höfnunar tilfinningu eins og ég sé bara þú veist, bara ekki nóg og ég sé bara viðbjóður og ég, eina sem ég get gert bara að láta mig eða skera eitthvað sem ég má ekki og þú veist, bara þessi spenna eða þú veist því mér stöður svo áhugavert að bæla í þessu sko, hvaðan hvers vegna menn fara þessa braut sko. Og ég var svona innan gæsilega bara lánsamur að hérna, það var alltaf bara áfengi þú veist bara eftir að ég, þú veist, og greindur með ADHD og prófaði sko athyglisbresslið og segja guð blessi með ef ég hefði komist í amfetamín ungur, sko, að ég kunni aldrei að meta áhrifuna áfengi og þú veist, og svo líka ég ekki sérstaklega kvatvís, sko, en þú veist, mér stóftir eru sérstaklega náttúrulega kallmenn sem að tala við þessar strákar, sem bara ég alveg eins og þeir nema bara ekki alveg af kvatvís sko. Já, þú veist, út frá minni hlið sko, þú veist, ekkert sturlað kannski sem var í gangi með marga sögur sem maður að heyra en eins og bassfæðir systir minnar, hann var í neyslu og svona og þetta voru bara svona gauðra sem manni fannst vera töff einhvern veginn sko, og maður eitthvað svona sóttist í að vera í kringum eitthvað svona gauðra mjög fljótlega sko mm-hmm. og ég held að það hafi verið bara svona það sem ítti mér út af brúninni, bæði það að ég var ömulegur í skóla og svo einhvern veginn tengdi maður miklu betur við þessa aðila sko en svo þegar ég fer í menntaskóla og get ég ekkert í námiðan eitt en þá einhvern veginn strax alltaf farin að vera í kringum þessa góra sko og veist, maður einhvern veginn strax bara búin að reykja kannabis þegar ég búin að vera 2 daga eða eitthvað í borgarholtsskóla sko veist. Já, það er svo leis. Já, þannig að þetta byrjaði bara einhvern veginn leið og ég fann hennan hóp ég var í góðum skóla sko og ég var oft búin að vera í pælingum þú veist, það var eins og var eitthvað svona sem ég þyrst að deyfa inn í mér sko manni leið ekki vel og hvernig leið og ég fann hennan hóp þá bara fór ég á flugið sko. En það ekki sko tala við mitt menn sem að hafa farið þessa leið það þá oft þegar menn eru byrjaðir að orðnir edru og byrjaðir að vinna í sér eitthvað svona þá sjá þeir einmitt bara svona hvað er fyrsta skipti sem ég drakk eða fyrsta skipti sem ég reykti kannabis þá var ég bara áhyggjulaus og það, það er svona sársaukið að hola inn í mér sem bara allt í einu var ég laus við það Já, maður finnur eitthvað frelsi bara sko. Mm-hmm. Þorir að haga sér eins og maður vill vera og svona, en þorir því ekki kannski fyrir að maður fekk fyrsta glasið Ummitt Þannig að það alveg magna, sko. Þetta bara svona, þú veist, fyrsta skipti sem var kannski búin að vera, þú veist, ég var, þú veist, lagður í einelt og einhver svona, var honum mjög reiður sem krakki og mikill í sjálfsvorkun og einhver svona, þetta kannski ekkert mest brútal einelt í heimi, en það hafði alveg, þú veist, áhrif, mikil áhrif á bara hvernig ég hagaði mér og allt svoleiðis. Og þú tekur fyrsta verður fyrsta skipti fullur bara að drekka bara pela eða eitthvað svoleiðis, þá bara allt í einu, ert ekki, þú veist, reiður lengur, þú ert bara og þetta bara smellur eitthvað sko. Mhm. Þá ert bara honum bara ok, þú veist, ég þarf ekki að gera neitt sko. Veist, ég bara akkurat núna hérna sko. Mm-hmm. Hvað maður ég að reyna að muna sko þegar maður drakk í fyrst dætt í það í fyrsta skipti sko. Að ég megi í mig sko. Þú veist í baðkari, að enda allur út í tómatsósu. Samt er þetta sem ég man eftir bara, þú veist. Já, því maður er að pæla í sko allavega að þegar ég hætti að drekka þá var það vegna þess að bara orðið kostnaðurinn bara nú mikill mm-hmm. bara þetta var hjá mér var þetta ekki bara þinga heldur bara var í þunglyndur í 3-4 daga sko. En þegar maður ungur að byrja á þessu þá var maður kannski ekki að gera alveg þessa tengingu þannig að maður langar bara aftur í þetta ástand og aftur í þetta ástand og aftur Já því akkur ekki af því ég var til dæmis eins og Aron ég var í skóla en ég gerði ekki neitt þú sést ég var í skóla núna þá var ég bara kominn á ritalínu eða eitthvað að ég hátti eða eitthvað svoleiðis sko ég svo ör sko en ég var ekkert í boði þarna ég var aldrei að leita mér að einhverri hjálpa eða eitthvað svoleiðis ég var bara klikkaður í skólanum
veist, og læriði aldrei og svo bara ég alltaf að hanga með einu tveimur árum eldri og þess vegna og þeir byrja að jamma undan hann ég byrja að jamma kannski tveimur árum en allir vini mínu byrja að jamma og kannski 13 ára þegar þeir eru að byrja 16 eða eitthvað svoleiðis og svo bara heldur þetta áfram að ég var aldrei búin að læra í grunnskóla þá var ég aldrei að fara að læra fjölbraut Nákvæmlega Hvernig var það svipað á þér? Já, að, þú veist, ég Ertu að meina þá hvenær ég byrjaði? Já og bara þú veist þetta með að þetta svolítið klassískt einhvern veginn að vera svona líði eins og maður sé smá þú veist ekki svona hafnað af menntakerfinu og fylgir ekki alveg þar inn og allt þetta klassíska sko. Algjörlega sko. Ég náttúrulega var lagður einhelt þegar ég kom í gráin fyrst sko í eitt ár sko og það hafði alveg mikil áhrif á mig líka eins og hann var að tala sko og hérna einhvern veginn leið og ég orðin aðeins eldri, þá einhvern veginn skólin bara hann fer alveg, sko, ég bara komin í sérkennslu allstæðar með kennurum sem ekki einn svona hæfir held ég bara til að kenna, sko og veist, með svona gaur eins og mig sem bara getum alltaf lært, sko þá maður eiginlega bara á engan sén, sko, og hérna og svo var það náttúrulega líka bara að maður lagði ekki dási heldur, sko, og veist, það svona örglega aðalatriði, sko, og veist, ég held að maður sé ekkit endilega eitthvað vitlust, það bara maður lagði ekki í þetta, sko Það svolítið klassískt, sko, með sérstaklega kallmenn, sko, með þetta með menntakerfið og ég heldur sem komin á stað það sem að menntakerfið verður að fara að koma aðeins meira til móts við. Það ekki eðlilegt að sé bara annarkvært strákur á liðinu á athyglisprests líf. Nei. Það eitthvað furulegt. Já, það mjög skrítið, sko, og segjum eins og þegar ég fer í fjölbraut, þá enda ég í bekk með, sko, gaurur sem eru bara í alvörinu bara eftir á, bara veikir. Bara einhver gauð sem ég bara síðum leður frakka bara kasta þeirna körfubolta í fótbolta, sko. Maður bara svo, hvað ég fókin gangi þeirna, sko? Og veist, ég á í bara ekkert heima þar. Og þess vegna var bara svona, hvað ég gerir svo, ég sé að fara að gera eitthvað hérna. En ég tók sjö annir það sem ég sagði við mömmu og pappi alltaf náttið þegar hann prófum með eitthvað svoleið, sko. En ég var reikin úr öllum önnunum, sko. Fór bara bóka sáfnum og fæmiliga eða eitthvað svoleiðis. Bara það, gæti ég komast á böll og svona. Ég var í skóla, sko. En varstu að byrja að ljúga Ég byrja náttúrulega bara leikrit fyrsta skipti sem ég byrja að drekka áfengi sko. Þá byrja bara gjörsanlegt leikrit hjá mér sko. Þá bara, nei, ég var ekki að drekka í gær nei, ég ekki byrja þetta bara ein mistök og svo er þetta drekka þetta allar helgar og, en alltaf sama leikritið og veist, það var alltaf að, veist, með raksbyr á mér að ég vera að reiki fríminútum og alltaf að fela allt sko. Alveg sama hvað var, þótti ég þurfti ekki að fela og bara faldi það Tekir þú líka við það? Svona feluleik og leikrit og... Ekki jafn mikið á hann, sko, hann með rosaleg, ég alltaf að segja þú eftir að leikari, sko, eftir að maður heyri söguna hann, sko, þetta rosalegt, sko, all lífið hans búið að vera bara eitt leikrit, sko, svona fyrst núna hann að lifa öllu lífi, sko, bara... Ekki erfitt að hérna, svona endur skýr, þegar maður svona... með lítinn óheiðarleika og byrja bara að venja sig á það allan daginn, allan daginn, og svona alltaf mikinn óheiðarleika. Hvernig að skilir það sem upp á nýtt? Það eiginlega bara að vera heiðarlegur. Það bara mjög skrítið og þú ert alltaf að bíða eftir einhverju mómenti þar sem þú veist, stundum held ég að ég sé leikriti til dæmis þegar mamma segir ef hún segir til dæmis þú ert eitthvað skringilegur þá reyni ég að fela ég sé ekki neyslu þó ég sé ekki einu sinni neyslu en ég bara svona nei okay vertu bara þú veist þú ert ekki neyslu þú veist bara reyna að fela þú veist þú sem edru í þú veist 15-16 mánuði sko man þarf eiginlega bara forrita sjálfa sig upp á nýtt alveg sko Þú veist, maður náttúrulega þekkir ekkert annað en að vera bara óheðalur alltaf til að einhvern veginn að komast upp með hlutina sem maður er að gera í neyslu og svona. Þú veist, maður þarf bara að ljúga og maður þarf að svíkja og þú veist, það er bara það sem fylgir þessu. Svo fer maður að lifa lífið það sem maður þarf að vera alltaf heðalur og maður er á ekki að ljúga neitt. Þú veist, það tekur smá tíma bara. Þú veist, ég man fyrst var maður oft með svona litla lygar ennþá. Það eru 3 mínútur í mig. Kannski voru 25 bara einhverja algjörlega tilgangslega sko, sem kannski margir tengja við sko. En einhvern veginn með tímanum þá svona, ef maður bara orðin frekar góður í þessu sko, og maður segir bara já, það eru 10 þegar það eru 10 í mig og, segir bara nei þú átt að segja nei já, já þetta er ógist að lúmst veist, eins og þetta bara þú hérna þú veist, maður staddur sko kannski hér og á leiðin upp í grá og maður segir ég í Ártúnbrekku Já, þetta svo tilgangslaust líka Já, sko. Alveg Þetta mjög sko, en það liggur líka frelsið í þessu að geta bara sagt, þú veist, nei þú átt að segja nei og bara hvað langt í þig eða whatever, það liggur frelsið í þessu öllu að þú ert ekki fela neitt og það bara svona að hafa tekið að mér sem eins og þegar að fattaði síðast ég var búin að vera detti, ég var búin að vera í því 6 mánuði eitthvað. Leið og að fattaðist
þá var bara tekið alltaf bara bakinn á mér, bara tekið mústirna bakinn á mér og ég bara, yes, það ekki að fela neitt lengur. Að ég var að taka sko og fara upp í skórækt að þykjast hlaupa en hljóp 5 metra en setti það á Instagram til þess að fólk myndi halda að ég væri í einhverju rútinu að hlaupa sko. Og þetta sendi á mömmu og hún bara vel gert sonur. Hann var ný kannski búin að vera þrjáta af vöku á Hotel Grand sko. Og veist, kemur já, svo fæ ég símtal frá mömmu því ég kannski upp á hótelherbergi að fela mig og bara fokk, ok, hleyp niður í bíl, kveiki á bílnum. Hæ mamma. Blessu, herru, nei, ég aðeins að sansa hérna. Og þetta bara svona enda lust af þessu rugli sko. Þetta nefnilega rosalegt til honum sko. Ég hef aldrei heyrt hana. Svo ef ég var til dæmis þú veist bara inn í herbergi, kannski fór að vaka til nokkra daga og auðna heyrði kannski mömmu vakna. Ég bara nei, fokk maður. Það byrjaði bara að hrjóta. En bara kannski að horfa klám í símanum sko. Og ég var eitthvað að jóka, stundum voru bara 3 tímar þar sem ég var að þykjast hrjóta. Og ég hríti ekki. Þú veist, ég hríti aldrei. Mamma fattaði þetta með þannig bara. Og þú veist, bara, hvað í gangi? Hvernig byrja að hrjóta? Þetta rosa áhugast. Já. Þessi hérna, þessi svona, þú veist, ég held að tengi mjög margi við þetta en kannski ekki þessu leveli, sko. Nei. Nei, þetta rosalega háu leveli, sko. Já. Þetta eins og jóladag síðast maður, þá var ég hérna á matabó heima, allir að fara setjast niður og borða. Ég segi, ég verð að stökkva í vinnuna. Og ég var að vinna í Pólo og Akranesi veipuð og engin ástæða okkur ég þurfti að stökkva þar sko. Mm-hmm. Ég keiri í Mosesbæ bara á 140 og kem svo tilbaka þegar allir að klára að borða bara þegar ég var að ná í einhver fíknefni sko. Hvernig var þetta? Síðasta jóladag eða annan en jólum, maður það ekki. Núna? Já. Nei, þar síðast, Jesus. Já, wow, maður. Þar síðast segi ég. Ég var að því meðferð núna. Já. Úf, thank you. Mamma fikk í kvíða hvað það verið þetta, sko. Ég heyrði, ég var mynd að hlusta þáttinn þar sem að þið voru að spjalla saman og fara þessu í sögunin og ég var komin áður en að ég hitti ykkur núna þar sem að þið voru að tala kvítakúrin. Já. Hvað kvítikúrin? Kvítikúrin þegar þú sko treður bara nógu miklu amfetamín í nefið og þarft ekki að borða það. Og grennist þannig. Og grennistu helviti hratt, segir þær. Það svoleiðis? Já. Það nefnilega máli, sko. Þetta var mikill kúr, sko, eins og í Counter-Strike svona, þegar var tölvunörd og svona. Og þegar ég var ungur, var kannski ekki alveg byrjað að kynnast þessu öllu, sko, þá voru mjög margir á kvítakúrnum og þá sástu gaura sem eru kannski 110-120 kíló, þeir eru bara konan upp í 70 kíló bara. Vera vakandi bara Já, vera bara vakandi, spila tölvuleiki og borða ekki neitt. Það er kvítikúrun. Ekki heilbrigt. Hefur þú prófað kvítikúrun? Ég hef prófað hann sko. Oft er að sko þegar sumrið kom, þú veist, ég var yfirleitt sko ég þróaði alkóhólismann minn bara ekki þú veist, það tók smá tíma. Og allt er að sumarið kom, þá fór ég á miklu meira fyllir í og var alltaf vakandi bara í 4 daga, svaf í 3. Og svo kom ég alltaf eftir sumari í skóla eitthvað, það var alltaf vá hvað þú hefur lagt af já, maður var bara að hlaupa og skoka já, og... maður bara búin að vera í einhverju partí í allan tíma sko. Og það bara lag gaman alltaf bara 10-15 kíló yfir sumari sko. Hvernig þetta fyrir venjuleg fólk sko, að einmitt þetta hérna, að vera vakandi í 3 daga, 4 daga og húst, vera einhverjum svona búst hvernig að koma niður og svona það hræðilegt sko það ekki gott sko ég langar ekkert að lifa sko nei það bara engin lífsvilji sko þeir langa bara að reyna að sofa eins og getur sko svona maður ekkert að borða og manna líður bara ógeðslega illa sko en engin sko það sem ég oft einhvern veginn það er munurinn á mér og þeim sem fara þessa leið það er alltaf þetta skynsemis element sko hérna já. Sko okay, ég gæti gert þetta núna og þá myndum ég kannski en svo verður að verra á morgun ja það er ekki til það er svo stoppari sko já. Er það bara engin stoppari ekki neitt sko ekki þegar þú ert ekki með neina lausn sko Mm-hmm. Þú verður bara þess vegna, þú veist, bara meðan það til efni mm-hmm. og meðan að líkaminn á þér höndlar að þú sérst að taka það inn að þá bara heldur áfram. Ég ekki tjóka, ég hef aldrei farið að sofa á átt efni. Ég hef aldrei sofið og átt eitthvað ekstra. Ég hef vakað bara, þú veist, þá bara í viku frekar, sko. Hvernig er að fara að sofa þegar það allt búið? Það ógeðslegt. Það viðbjóður, en stundum, þegar þú ert, sko, en þá kemur samt, ég segi þetta stundum, það kemur svona ró yfir þig, að þú veit, þú getur ekki meir, slíka mann höndar ekki meir, þú getur ekki meir, þá kemur svona smá ró yfir, bara loksins þetta búið. Bara 7 dagar einhverju fokkin viðbjóð. En samt gast aldrei stoppað, sko. Þannig þú getur svona, og byrjar að fá þér að borða það kannski, og byrjar að fá svona blöðrur í munnin og munnangur og fekk oft frunsu í augað ég var náttúrulega bara inn í litlu herbyggi og ég ekki tjók ég var bara stanslaust í 4 daga bara í tölustól ég varst að taka inn í þessi efni bara einn í já, bara alltaf einn já, ég einangraði mig kannski síðustu 7 ár aldrei, fór aldrei út ég var bara með kókain inn í herbyggi
það þá því það svo margir sem er í þessi og er alltaf í þúlust félagskap. Já, það var þessi sko. Já, já, þú já ég var meira þar sko. Ég var alveg að fara í eitthvað partí og eitthvað bari og en maður var fljótlega hættur að fara í miðbæinn sko. Þetta minnkaði alltaf meira og meira Þessi þáttur áskriftaþáttur. Inni á Sölvi Tryggva.is fá áskrifendur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.